أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ал-Иншикъакъ аьлла суратан тафсир дийр ду вай тахана Делан пурбанца. Ал-Иншикъакъ боху Ӏарбийн маттахь цхьа хӀума ятар боху ду-кх. Цхьа хӀума ятар, екъаялар. ХӀунда аьлла кхунах цӀе, хӀунда и иншикъакъ, إذا السماء انشقت аьлла, и декъадалар кхуза сурат чохь дуьйцуш хилар, къематдийнахь стигалара етар хилар. Екъаяла, дӀасагӀур хилар. Кху чохь дуьйцуш долу дела. Иншикъакъ аьлла, кхунна цхьаболчара إذا السماء انشقت аьлла, асхьабашна мусхьафаш чохь иштта яздеш хилла. Вай нохчаша олу къулхӀа деши, والشمس деши, сахьабаша олуш хилла иштта. Иштта إذا السماء انشقت олуш хилла кхунах суратах. ХӀара сурат Маккахь доьссина ду аьлла Ӏеламнаха, Ӏеламнаха барт хилла бу. Ма хӀижрат дале, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша хӀижрат дале, Маккахь доьссина суратех ду хӀара. АллахӀа боху, Ӏазза ва жалла: إذا السماء انشقت. Къематдийнахь стигал ятӀа-ятӀа, екъаяла, ятӀа-ятӀа дӀасаерча. Адамаша, вай ма-хаъара, шадерш леш ду-кх, дуьнен чу долу юхале. Веллиг дӀавуллу вай, тӀаьххьара дуьне духучу хенахь, дуьххьара цхьа бай муха хьаькхна, бусалба нехан синош хьаоьцур долуш ду. АллахӀ Ӏазза ва жалла тешаш волу стеган синош дӀаоьцур ду, тӀаккха керста нах бен буьсур бац. ТӀаккха цул тӀаьхьа Исрафил малик оцу букъи чу хӀуп аьлла, шадолу адам делла лийр ду юха цул тӀаьхьа. Дуьххьара бусалба нах дӀабевр бу, цул тӀаьхьа, уьш беллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дин дуьне дукха лаьттар дац. إذا زلزلت الأرض زلزالها, латта дегаделла, леста-лестина дӀахоьцча. وأخرجت الأرض أثقالها, латто шен чохь мел долу хӀума тӀекхоьссича бохуш дийцира-кх вай. Иштта, цо юха шолгӀа, цо хӀуп эр ду оцу букъа чу, тӀаккха шадолу адам кешнаш чуьра хьалагӀоттарна, махьшар майдане дӀагӀур долуш ду. И хан ю кхузахь юьйцург. إذا السماء انشقت. И дуьне духучу хенахь, стигал етӀар еттачу хенахь, ятӀа-ятӀа, екъаяла, ятӀа-ятӀа дӀасаерча, дӀасаехча. Ойла йо оцу хӀуманна. Тхьаболу, ма дӀасаерча, маликаш охьадуьсур ду аьлла, оцу чугӀалани, дӀасаетта, ятӀа-ятӀа. وأذنت لربها وحقت. Оцу стигалано дика ладоьгӀча шен Деле, цунна муьтӀахь хилча, дика цо бохург дина, цуьнан амриг дика ла а доьгӀна, и амран тӀехьа, цо дина долу амран иза муьтӀахь хилча, оцу АллахӀана муьтӀахь хилча и стигал, وحقت, хьакъ дара-кх цунна муьтӀахь хила. Делан амрана а, цо бохург дара а, цунга ладогӀа а, цунна муьтӀахь хила а. وإذا الأرض مدت, латта дӀасадаьржича, مدت бохург озийча боху сан, مدت аьлла, маьӀна даьккхина цхьана вайна. مد يمد аьлча цхьа хӀума дӀасаозайой вай. Хуьлийла резинка, хуьлийла бод, хуьлийла. Иштта хӀара латта вукху аяташца цхьаьна Ӏеламнаха маьӀна доккху Къуръано, Къуръана цу уггар дика долу, цуьнан деш долу гочдара, цуьнан тафсира кхидолу аяташца цхьаьна ма дуй. И латта дӀасадаржадийр ду и. ХӀинца горга далахь а, тӀаккха дӀасадаржадийр ду иза, цунна тӀаьхьа долу лаьмнаш, уьш ата-ата дӀасагӀур ду. «قل ينسفها ربي نسفا», хьох лаьмнаш лаьцна цара хоьтту, ахь ала, АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш меттахь хьаде атта, чаннина дӀасадохур долуш ду хьуна уьш. Ила оцу латтахь мел долу хӀума, лаьмнаш, дикаш, массо а хӀума дӀа а даьлла, латта иштта даьржа а даьржина, дӀаса а озадина, даржадийр ду иза. Оцу латта тӀехь فيحشر الأولون والآخرون. Адам-пайхамар тӀера дуьйна, Ӏалайхиссалам, къематде кхаччалц латта тӀехь мел баьхна долу адам дуй, кешнаш чуьра хьаладайр долуш ду-кх цу тӀе, шадерг цу тӀе тарлур ду-кх. Мукъа а тӀе: يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. ХӀара латта хийцинчу хенахь, цхьаболчу Ӏилманхой цунна хӀара латта хийца-хийцина, цу метта кхин латта далийначу хенахь бохург ду, иза махьшар майдан оха латтахь хир дуй, хӀара латта хир дуй, я кхин латта дахьар ду, хӀара Ӏилманехь къовсамаш бу цигахь. Муха аьлча, цхьаболчу хӀара латта ду иза, делахь а بدلت бохург ду, хуьйцур ду боху, горга долчуьра дӀасадаржор ду бохург ду иза. Массо а адам цу тӀехь тарлур долуш. Шайн коьрта тӀера латташ дӀа а хьоьхуша, кешнаш чуьра ара а бойла, ара а даьлла, массо а адама, كأنهم جراد منتشر. ДӀасаяржина, саранчаш санна, махьшар майдан дӀагӀур бу уьш, цхьа гӀатта хир дац цигахь, церан когаш боккхуш, тата доцург, гӀар доцург, цхьа а. Шадерг а махьшар майдане шена хӀун хир ду кхидӀа? Шен Ӏамалш озийта, ялсамани чу воьдург, жоьжахати чу воьдург, АллахӀ хӀинца мича тӀедоьжча, цу тӀе шадолу хӀуманна тӀекхача дезаш ду-кх. Вай ойла йой цу хӀуманна, и вайна хӀинца тӀехӀоьттинарг хӀума дац. Вайна валар ду хьалха. Каш ду вайна хьалха. Цул тӀаьхьа къематдийнахь гӀовтташ дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа Ӏамалш оза езаш ю вай. Сират тӀе дегӀадовла дезаш ду вай. Ялсамани чу воьдург ялсамани чу воьду, жоьжахати чу воьдург жоьжахати чу воьду. И шадолу даккхий хӀуманаш вайна тӀехӀитта дезаш ду. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ДӀахьажал тӀаьхьа тӀедогӀучу аятехь, хьо Ӏамал еш ма дика елахь, вон елахь, хьох теттина воьдуш, АллахӀна дуьхьал кхетар волуш ву хьуна, я цхьа Ӏамал шена дуьхьал кхетар волуш ву хьуна. وإذا الأرض مدت, латта даржийначу хенахь, дӀаса озийна, дӀаса даржийначу хенахь, وألقت ما فيها وتخلت, шен чохь мел долу хӀума цо хьан тӀехула кхоьссича, шен кийрахь мел долу хӀуманах ша паргӀатдаьллачу хенахь, дукхахболу Ӏелам наха аьлла, дакъий шен чохь болу нах буй, белла нах, цу тӀехула тӀекхуссур бу-кх цо уьш. ТӀаккха нах латташ дӀа а хьоьхуш хьалаовтур бу. Шен чохь мел болу, шен чохь мел долу и декъий адамаша цо хьан тӀехула кхоьссина. ТӀаккха оцу декъех ша дасаделлачу хенахь латта, цхьаболчара цигахь лууш дерг, шен чохь долу деши аьлла, хазна аьлла. Делахь чӀогӀа иза кхин цхьа галдала ма дац аьлла хьаьжа бу Ӏелам наха. Муха латта шен чохь мел дерг тӀекхуссур ду цо, адамаш хьаладевр ду-кх цигара. Оцу латта бухара. И дастор ду-кх шен чохь долчу хӀума. Шен букъа тӀехь мел хьаьччина долу къинош, наха лелийна дерг шадерг а, цунах шен и Ӏаьткъаш хьан тӀехула кхуссур ду цо шадерг. АллахӀ шен кхосса боху дела. وأذنت لربها وحقت, хӀунда аьлча шен Делан амран дика ла а доьгӀна, цу амран, и амр кхочушдеш шен Делан муьтӀахь хир ду и цу дийнахь. وحقت, хьакъ дара-кх и муьтӀахь хила АллахӀан Ӏазза ва Джалла, цо кхоьллина латта ма дуй. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يا أيها الإنسان, хӀай адам, шадолу адамиг беш кхайкхам бу хӀара. Бусалба, керста, шадолу адам, оцу дуьнен тӀехь мел даьхна долу адам. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Хьо хьайн Ӏамал тӀехь къа а хьоьгуш, хьайн Ӏамал еш ду хьо, дика Ӏамал хуьлийла, я вон Ӏамал хуьлийла, хьуна хаалахь, хьо хьайн Ӏамалш еш, хьан карахь хӀума ду, и хан хьан карахь яц, хӀора дийнахь хьайн дахар кӀезлуш, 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 оцу АллахӀан Ӏазза ва Джалла дуьхьал кхетар долуш ду хьуна, хьан лууш йолу Ӏамал е, дика Ӏамал хьо еш делахь, вон Ӏамал еш делахь, хӀай адам. Хьуна хаалахь, хьо хаьхкина доьду теттина оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьалха, цунна хьалха дӀахӀуттур долуш ду-кх хьо. Хьан карахь хӀума дац хьуна, хьо хино дӀатакхна воьдучу стаг хи муха, хьан карахь хӀума дац хьуна. Иштта хьан хан яцлуш ю, Дала кхоьллина лаьцна, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьхьал кхетар волуш ву, цунна хьесап дийр долуш ду. Цхьаболу Ӏелам наха ма аьлла кхузахь, хьо къахьоьгуш ду, хӀай адам, Ӏамал еш, дуьнен чохь, дика елахь, вон елахь. Хьуна хаалахь, ахь йина йолу Ӏамал хьуна дуьхьал кхетар йолуш ю. Хьан Ӏамал хьуна дуьхьал кхетар, цхьаболчу хьан Делан дуьхьал кхетар ду. Ибн Касир, Дала къинхетам бойла цунах, и шиъ маьӀна дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац, шиъ и ду иза. Цхьа шиъ маьӀна и хила дезаш ду цигахь. Хьо, хьайн Ӏамал шина хьуна, хьо дукхочур ву, хьан Ӏамалш карор ю йина йолу. Оцу хьан Ӏамал шина АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо хьалха дӀа а гӀоьттина, цо хьуна хьесап дийр ду. Хьо хьан Делан дуьхьал дӀахӀуттур волуш ву, хьайн Ӏамалш хьуна карор йолуш ю цигахь. Ахь еш йолу Ӏамал юй, цунах хьо вер волуш вац. Такхина по течению дӀавоьдуш ву-кх хьо. Цундела хьо жийла, ахь еш йолу Ӏамал хьайна, хьайн дуьхьал кхин хьайн карайта, хьайн лууш долу Ӏамал йойла ахь. ВогӀу Ӏамалш ма хуьлуьйтийла ахь. Цундела салафаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда еш хилла цо Ӏибадат? Оццул чӀогӀа: «كان يقوم من الليل حتى تتفرت قدماه». Буьйса денйора цо, шен ши ког батталц, когаш лелхара цунна дукха лаьтте. Вукху риваятехь: «حتى تورت قدماه». Десталц. Иштта цул тӀаьхьа баьхкина асхьабаш, Абу Бакр Сиддикъ, хӀунда хилла иштта ламазаш деш, хӀунда къахьоьгуш хилла цо? Ӏусман цхьана ракаӀатехь буьйсанна дӀаволла Ӏуьйре хан хилла, ламазаш хӀора буьйсанна буьйсанаш денъеш хилла. Иштта Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа баьхкина болу табиӀинаш оккха Ӏибадат тӀехь чӀогӀа хилла-кх уьш, массо а хенахь дӀахӀиттина, ша дӀайоьллина дечиг санна хилара Ӏурва цигахь лаьтташ волчу хенахь, Ӏибадат деш. И ШуӀба вуьйцучу хенахь, ШафиӀи вуьйцучу хенахь, оккхул Ӏибадат хӀунда еш хилла цара? ХӀунда аьлча, хьан еш йолу Ӏамал юй, хьан хан вай карахь хӀора денна яцлуш ю хьан дахар. Хеташ ду хьан. Аса хьан Ӏамал хьо дуьхьал кхетар волуш волу, АллахӀна дуьхьал вай кхетар долуш дела. Хьо вон стаг валахь, нисвала лууш Ӏамал ю хьан, хьо нисвелла валахь, и диканаш шорта хилийта лаьа хьуна. Ахь шорта терзан тӀехь хьан диканаш дукха карадайта лаьа хьуна. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марнаш кхобуш хилла. Ӏуьйранна, еарий, оьрсашна дийнахь. Еарий, понедельник, четверги, шинара де олий вай цунах. Шина дийнахь, понедельник, четверг. АллахӀа Ӏамалш хьалайоьду де ду, и сан багахь марха долуш хьалахӀитта лаьа шена. Ӏуьйранна, суьйранна азкарш деш хилла, хӀунда деш хилла, маликаш хийцалуш хан ю иза, со дӀадоьлхучарна, со Дела хьехош каравайта лаьа суна, кел тӀедогӀучарна со Дела хьехош каравайта лаьа суна олий. Малх хьалаболучу хенахь, малх чуболучу хенахь Ӏибадат деш хилла. Иштта Къуръан доьшуш, ВакиӀ ибн Джаррахь вуьйцучу хенахь, шайх, ШафиӀи шайх ву-кх и. Къуръан кхаа декъа даьхча, кхозлагӀа долу дакъа 10 жуз ца доьшуш, метта дӀа а ца вуьйжара иза. Цул тӀе хьалагӀотта Хьизбул Муфассал тӀехьа долу Къоф тӀе, Нафис тӀе кхаччалц иза Къуръан доьшура цо. Юха Ӏуьйра ламаз даллий, «АстагӀфируллахӀ ва атубу, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ» бохуш, истигӀфар дан вахавара иза. «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Баркъий АллахӀе дукха безаш болу лайш буьйсанна кӀезиг наб беш. «وبالأسحار هم يستغفرون». Сатосучу хенахь шайн Деле къиношна гечдар доьхура цара. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». Церан агӀонаш яц, меттара хьалагӀиттайора цара. ХӀунда оццул оха дуьнен чохь дукха дийш долу хӀума ду? Наб ярий, хӀума яарий, хӀума ма дуй оха дуьнен чохь дукха нахана садаӀа, дегӀан садаӀа ма лаьий. Хало ян ца лаьа дегӀан. Делахь а эхартахь шайна иза, оха дуьнен чохь шаьш хьегна долу къа эхартахь карор дуй хууш хилла царна. ТӀаккха цхьа хаьттинчу хенахь, Ибну Хайсама, Хайсамига аьллачу хенахь, ма чӀогӀа, дукха чӀогӀа Ӏибадат дора цо бохуш. Хьажим, «لو أرحت نفسك», аьлча, хьан дегӀе жиммахь садаӀийтахьара аьлча, «راحتها أريد», олуш хилла боху. Цуьнга садаӀийта гӀерташ лелаш вай ша, олий. Дерриг массо а хенахь долу дахар, цкъа а хедар доцуш долу дахарехь, цуьнга садаӀийта гӀерташ лелаш ву ша. ШуӀба ибн Хьаджжадж вуьйцучу хенахь, амирул муъминин фил хьадис, дукха Ӏибадат дина, и цӀока даьӀахкаш тӀелетта Ӏаржъелла лела цунна, олуш, олуш хилла цунах. ХӀунда аьлча церан дегнаш, Ӏибадат дечу хенахь церан синтем хуьлуш долу дегнаш, церан паргӀат луш долу дегнаш дуй, цунах Ӏибадате хьакъасталуш ца хилла уьш. Цундела шадерг а хьо къахьоьгуш ву хьан Ӏамал еш, «وإنك كادح», хьо къахьоьгуш ву хьан Ӏамал еш. Дика Ӏамал еш ву къахьоьгуш ву, вон Ӏамал еш ву къахьоьгуш ву. «إلى ربك كدحا فملاقيه». Воьдуш ву хьо. «ساع إلى ربك», хехца доьдуш долу хи муха ду, хино дӀатакхалуш хилча муха ду, иштта воьдуш, оцу АллахӀна дуьхьал кхетар волуш ву хьо. Хьайн Ӏамал шена дуьхьал кхетар волуш ву хьо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вайна вай гӀерта деза тӀаккха. Ӏамал цигахь вайн реза хир долуш. Цундела керстаг хӀун эр ду, Ӏеса нах хӀун эр ду: «يا ليتني قدمت لحياتي», я лайтани, сайн эхартахь долу дахарна цхьа кечам бина хила белара ша, Ӏамал йина хила велара ша. ЦӀах АллахӀна ши ракаӀат сужуд дина хила велара ша аьлла, чӀогӀа сатесна хир ду керстаго къематдийнахь. ЦӀа цхьа ши ракаӀат ламаз дина делара ша. «يوم يدعون إلى السجود فلا يستطيعون». Дийнахь сужуд де аьлча, далур дац цара, букъаш чӀагӀлур бу аьлла ду-кх церан къематдийнахь. Дан гӀертар бу, далур дац цара. ХӀинца къамел вай деш ду вай дийна долчу хенахь. ХӀинца вай дахар хийца йиш ю вай. Вай къинош хьарчийна, вай галдевлла, вай ког тасабелла. Вай АллахӀ реза воцчу агӀор дахар дина. Делахь а, хӀинца хӀара къамел хезначул тӀаьхьа нисдала аьтту бу-кх вай. ХӀинца нисдай вай дахар, хӀинца дӀадоьдучу агӀор галдаьлла дан хӀинца нисдай йиш ма ю хьан. Массо а къиношна гечдеш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахьа ала сан лайшка шайн къиношна, къинош шайн догӀмашна зе дина болу лайшка ала, къинош хьаьрчадар царна. «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀ къинхетамах дог ма дуьллийла цара. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». АллахӀ ша массо а къиношна гечдеш ву тоба дичарна. Мел даккхий ахь къинош хьаьрчина, хьо суна дуьхьал вагӀахь, я ибн Адам, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо шен накъост ца веш дуьхьал вагӀахь. «أتيت بها». Оццул ахь дина Ӏамалшка дуьхьал, диканаш дахьаш дуьхьал вогӀу ша хьуна. Ахь валле тоба динчул тӀаьхьа массо а къиношна гечдеш ду хьуна. Цундела вай дахар керла дӀадоло деза массо а къиношна. Тоба дина, дохко дойла. Лекхаллачу АллахӀа тавфикъ лойла вайна, лекхаллачу АллахӀа ша реза волчу дахар а далар а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Чу цхьа хаттар дан дуй? Ара оьхучу вала веза меца. СагӀа далар муха дац а? Муха дац ю? СагӀа муха дала деза боху ахь? ТӀаьхьа ца. Ӏадлан аьлла хаттар кхечу вац. Суннат ламазаш мича хенахь дан деза, маса ракаӀат дан деза? Суннат ламаз хьо ламазашна хьалхара, тӀаьхьара долу суннаташ хьо дуьйцуш хьо ялахьа, валахьа, ялсамани 10 ракаӀат дийнахь дина волчун раватибаш ялсамани чохь хӀусам йогӀур ю аьлла, 12 ракаӀат деана ду. Ӏуьйра ламазана хьалха ши ракаӀат суннат ду. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз дала хьалха ши ракаӀат ду ахь. Делкъа ламазна хьалхара ши ракаӀат цхьа суннат ду ахь, тӀаьхьара ши ракаӀат цхьа суннат ду ахь. ТӀаккха хьалхара диъ ракаӀат дина меттиг бу ши ламаз, шиш ракаӀат деш делкъа ламазна. Малхбуза ламазна хьалхара, тӀаьхьара дац, наггахьа хьалхара ши ламаз дан мегар ду шиш ракаӀат деш, наггахь. Ну, раватиб, амма раватиб ши кхидогӀуш дац иза. Малхбуза, маьркӀажа ламазна тӀаьхьара ши ракаӀат суннат ламаз ду. Пхьуьйра ламазна тӀаьхьара ши ракаӀат суннат ламаз ду. И 10 ракаӀат хуьлуш, а делкъа ламазна хьалхара цхьа ламаз бен ца дахь. Делкъа ламазна хьалхара ши ламаз дахь, шиш ракаӀат дахь, 12 хуьлу иза. И ламазаш лардина волчун АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамани чохь хӀусам йогӀур ю аьлла деана ду. И Ӏабдулла ибн Ӏумарса дуьйцу хӀара, Ӏумаран кӀант Ӏабдулла, Ӏелам стаг хилла ву иза. Ша Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, делкъа ламазна хьалха: «صليت ركعتين قبل الظهر وركعتين بعد الظهر». Делкъа ламазна хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дира ша. ТӀаьхьара ши ракаӀат суннат ламаз дира ша Пайхамарца. «ركعتين بعد الجمعة». Иштта жумӀат дийнахь рузба ламазна тӀаьхьара ши ракаӀат дира ша. МаьркӀажа ламазна тӀаьхьара дира, пхьуьйра ламазна дира. И ламазаш шаьш шима, жумӀат рузбан дийнахь деш дерг, маьркӀажа ламазна тӀаьхьара дерг, пхьуьйра ламазна тӀаьхьара долу суннаташ чохь дира ша цунца. Делкъаниг мичахь дина ца аьлла цо. Иза маьждиг чохь деш хиллачух тера ду. Хьадисехь иштта кхетий. Амма Ӏуьйра ламазна хьалхара ши ракаӀат суннат муха дора цо аьлча, шен йишиг Хьафсиг хаьттара, Пайхамаргахь ма хиллий цуьнан йиша Хьафса, радияллаху анхум. Цо дийцира шега Ӏуьйра ламаз динчул, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, дац, كان يسبح ركعتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа дай ши ракаӀат суннат ламаз дора. وكانت ساعة لا أدخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу сахьтехь ша пайхамар чу ца воьдура, буьйсанна йолу хан ю-кх иза. Ӏуьйра ламаз хан хилла йолу хан. Цундела шен йишига хеттара ша, шен чу ваха там боцу дела. Иштта гӀиллакхехь хилла уьш. Уьш ши суннат ламазаш ду. Кхин хӀун ду? Духьа ламаз дан йиш ю. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа Ӏуьйранна. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа сахьт, ах сахьт даьллачул тӀаьхьа иштта хуьлу иза. Делкъа ламаз хан хилла цхьа 10-15 минот йиссалц оцу юкъахь ши ракаӀат дан йиш ю, диъ ракаӀат дан йиш ю, ялх, бархӀ ракаӀат дан йиш ю. И духьа ламаз ду. Духьа ламаз дича, хьан дегӀ хьакхоргаш, дегӀа тӀехь мел хьакхорг хьакха дӀаделла аьлла деана ду. Иштта витр ламаз ду, буьйсанна тахӀажжуд дан йиш ю. ТахӀажжуд дан пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз даллале йолу хан юкъахь деш ду, муьлххачу хенахь дӀа а вижина, Делан дуьхьа наб яйина хьалагӀаттар иза дезо ду. ДӀавижа самавер вац аьлла хета, дӀавижале дийр ду. Делахь а декъа йиш ю, дӀавижале а до хьан ши ракаӀат, самавалахь кхин а диъ дийр ду, кхин а дийр ду хьан ракаӀат, ши ракаӀат долу, диъ долахь, дора уьш. Дукхахьолахь Ӏайшас ма-аллара, радияллаху Ӏанха, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 11 ракаӀат дора цо аьлла, витр шадерг вовшахтоьхча, тахӀажжуд ламазаш ду иза. Цхьа бархӀ ракаӀат тахӀажжуди, кхо ракаӀат витри, дукхахьолахь иштта деш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ду-кх суннат ламазаш. Снимать деш сагӀа дала мегар дуй? Нагахь санна кхечарна, ахьа луш хенахь, цара наха масал оьцур долуш, иштта хӀума далахь цигахьа, иштта мегар ду. «إن تبدوا الصدقات فنعما هي». Аша ган а гуш сагӀа далахьа, иза ниӀмат ду шуна. «وإن تخفوها». Аша къайлахьа, «فهو خير لكم», иза дика ду хьуна. Иза дика ду хьуна. ТӀаккха Ӏилманхоша муха аьлла, масалан, цхьа меттехь цхьа нахана ца хаьа, цхьа миска нах буй, цхьаьна цӀе яьлла, цхьа кхидерг хилла. Ахьа и делча наха а масал оьцур долуш, нахана хӀума хуур долуш, оцу меттехь иштта далара, нийят цӀена ду ахь, дан мегар ду, снимать деш дан мегар ду. Амма дика кхиавра, нахана дика кхиавра дерг къайлахь далара, иза гӀолехь дерг ду. Аша хьадисехь муха деана ду? Аша аьтту куьйгаца лучу хенахь аьрру куьйгана ган а ца гойтуш ло аьлла. Къайлахь далар. «وإن تخفوها فهو خير لكم». Дика аша къайлахь, шуна дика ду шуна боху. Цундела Абу Бакр Сиддикъ вуьйцучу хенахь, радияллаху Ӏанху, цо нехан гӀуллакхе хьожуш, йоккха стаг гӀуллакхе хьожуш хилла, кхин бӀаьрзе хилла йоккха стаг. Ша мила ву, шен цӀе йийцина ца хилла цара цуьнга. Ша мила ву хоуьйтуш ца хилла, цхьанне къайлахь воьдуш хилла иза. Цо гӀо дан. Шен эхартахь карадайта. Хьуний АллахӀан юкъахь цхьа хӀума, цхьа Ӏамал хила еза. Хьуний АллахӀан юкъахь цхьа Ӏамал хила еза, цхьанне хууш йоцуш. Къематдийнахь хӀун дира аса дин дуьхьа аьлча, хӀара, хӀара а дина аса аьлла, хӀара, цунна ала аьлча, хьайн каро сатесна хир волуш хьо къематдийнахь, хӀара бахьана долуша, АллахӀа гечдийр ду-кх суна, къинхетам бийр бу-кх суна. Зуда, нахаца лелаш йолу зуда, ялсамани чу яхана-кх, цо жӀаьлан, хьагделла жӀаьлан хи малийна аьлла. Цхьа гӀу йисте кхаьчна хилла иза, хьагъелла хилла и тӀаккха. Оцу гӀу чу а яьсса, оцу гӀу чуьра ши хи мелла-кх цо. ТӀаккха ша хи меллачу хенахь, и хьагделла жӀаьла гина-кх цунна цу йистехь лелаш. Хьажахь, соьгахь долу хьал ду-кх хӀокхунгахь аьлла. ГӀу чу а воьссина, шен когара мача чу хи а доьттина, хьала аьлла хи малийтина цо жӀаьлина. ЖӀаьла ду хьуна. Уггара хьайбанаш, хьакхий жӀаьлий, сийсаз ши хьайба, сийсаз ши акха ду-кх ши. Цунна хи малийна-кх цо жӀаьлина. Хи малийна аьлла, ша дика лелаш зуда яц цунна иза. АллахӀа гечдина-кх цунна. Цунна даггаре хилар бахьана долуш. Ӏеламнаха боху, АллахӀ цхьаъ веш хиллачух тера ду и зуда. ТӀаккха цициг бахьана долуш жоьжахати чу яхана зуда. ДӀа а дихкина, яа а ца луш, я шена яа а ца лохуьйтуш, мацалла дийна хилла цу зудчо иза. Цундела, «ولا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна хеттарг ма хоьтийла, Дика Ӏамал ю, иза кӀезиг ма хетийла, мел кӀезиг елахь а. Цундела хьуна Аллахьна юкъахь цхьаьна вехаш хьо вац, цхьаболчара урс вехаш валахьара, ас къаьхьа де дийр дара. ХӀа. ХӀинца нийятам хилар дика ду хьан? ХӀинца хьан карахь дерг дуй, ахь цу тӀе сагӀа луш дуй, хьоьгахь хьан алапа ду, масалан, 10 тысяч. Ахь цу тӀера хьуна хьан доьзална 10 тысяч, 100 тысяч хилийта, заманчу мел. Хьуна мел тоьуш ду иза? Хьо цунах батте валлох цхьа 80 тысячнах. 20 тысяч дӀаделла хьо дӀалуш валахь, Аллах Ӏазза ва Джалла хьан деба дийр ду хьан даьхни. Ахь миллион далахьара, ахь 20% дӀалуш ю, ахь 100 тысяч долчу 20% дӀалуш ю. Цу шина ял цхьаьна ю, хьан карахь долчуьнца цхьаьна Ӏамал еш ма ву, хьан нийят ма ду хьан. Цундела, «ما نقصت صدقة من مال», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀано даьхни кӀездина дац шуна аьлла. «وما زاد الله عبدا، وما تواضع عبد لله إلا رفعه». Цхьа лай Делан дуьхьа сонта воцуш эсала хир ма вац, Аллах иза сий деш бен аьлла. Цундела даьхни дӀадалар царна сов доккхуш ду. «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة». Мила вара Аллах Ӏазза ва Джалла шен юхалург даьхни лур долуш, цо шен юхалург лахь, цо сагӀа лахь боху ду, шен новкъа хьаждахь, сов даьхни, кхин а сов догӀуш хьадогӀуьйтур ду цунна. «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة». في كل, тӀаккха хьажалахь. Делан новкъахь сагӀа луш волу стаг муха хаьа? Цхьа буьртиг дӀабийна, цхьа буьртиг дӀабоь, цхьа буьртиг дӀабийча цунах ворхӀ колос хьалайолу. Оцу ворхӀе чохь 100 буьртиг бу, 700. СагӀа дала 700 сов даккха йиш йолуш ву-кх Аллах Ӏазза ва Джалла. Кхин а сов даккха, أضعافا كثيرة. И шадерг эхартахь карор долуш хӀуманаш ма ду, цундела ма хиллал дика наха комаьрша, эхартахь долчуьнга сатесна волу дела ша. Цигахь шена карор ду аьлла хета теша дела. Эхартахь долчунах теша воцург, цуьнга и пис хуьлу, цуьнга ца делла хӀума. والله تعالى أعلم وأحكم. Рузбан ламазан суннаташ, бехкамаш. Дуьххьара рузбан ламаза цига хьалхе дӀавахара. Дуьххьара сахьт чохь ваханарг, цо эмкал сагӀина елла санна ву иза. ШолгӀа сахьт чохь ваханарг, уьстагӀ белла санна, вай, бежан делла санна ву. КхозлагӀа сахьт чохь ваханарг, сагӀина уьстагӀ белла санна ву. ДоьалгӀа сахьт чохь ваханарг, котам елла санна ву. ПхоьалгӀа сахьт чохь ваханчунна хӀоъ делла санна ву. Цул тӀаьхьа маликаша минбар тӀе, имам минбар тӀе хьалавале, салам алейкум аьлча, тӀаккха цара тептарш, тӀаккха тептарш дӀа олу цара, кхидӀа хьабахкуш, хьабохуш берг дӀа ца базбо цара. Уьш шаьш ладугӀуш ду хутбан. И дуьххьара долуш. Цул суннат ламаз тӀе хьалхара дан а дац цунна. Рузба хьалха тӀаьхьара суннат ламаз ду. Иза пайхамар чохь деш лаьцна, саллаллаху алейхи ва саллам. Чохь деш лаьцна дукха хьолехь. Хутбанга ваха ву ладугӀа. Цул хьалха ман лийча веза, من غسل واغتسل، من اغتسل وغسل аьлла. Лийча а лийчина. Хаза цӀена духар дуьхьана. КӀай духар духар суннат ду, дезаш ду рузбан дийнахь. Хаза массо а хьайн дегӀа тӀехь цӀана а йина, лийча а лийчина. Хьалхе дӀавоьду, дӀа а воьдий, имам хьаваллалц. Хьайн Каф сурат доьшу, ас дийнахь сурат Каф дешчун даржалехь ларйина хир ву аьлла ду. ТӀаьхьа дуьххьара 10 аят деана ду, тӀаьхьара 10 аят деана ду, цундела динца сурат деша гӀолехь ду. ТӀаккха салават дуьллахь цу дийнахь. Цу дийнахь къаьсттина салават дилар деана ду пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. Ахь пайхамар салават дуьллучу хенахь Аллах хьоькхина хетам бу. Пайхамар салават дуьллучу хенахь хьан дагна синтем хуьлу, хьан къиношна гечдо Аллах Ӏазза ва Джалла. Иштта минбар тӀе имам хьалаву, тӀаккха дика ладогӀахь, цхьа а хӀума кхин ойла ца еш, цхьаьнца къамел ца дохь, иштта ца олахь, цхьа хӀума ца олахь, дика ладогӀа деза хутбанга. Хутба дечу хенахь иза шина хутба юкъа ваху иза, ва ма хи цигахь доӀа де, доӀан жоп луш йолу меттиг ю иза. Цул тӀаьхьа хутба дӀа ма даьлла, жумӀат до, жумӀат динчул тӀаьхьа хьайн тасбихь доккхий, хьайн чу вогӀу, хьайн чохь Дела къамелаш до. Цул тӀаьхьа малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа салафаш маьждиг чу боьлхуш хилла. Чу а боьлхий, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа хилла цӀера вовшах ца хилла уьш. ХӀунда аьлча оцу дийнахь дийнал доӀан жоп луш йолу хен ю иза. ТӀаьххьара сахьт ду-кх иза, малхбуза ламаз, маьркӀажа хан хилла долу тӀаьххьара сахьт дуй, доӀан жоп луш йолу хан ю. Цигахь и хан салаваташ дохкуш, доӀанаш деш ахьа малх чу буззалц. ТӀаккха хьажал ахьа, хьан димехь, хьан кӀира мел беркате хир ду. والله تعالى أعلم وأحكم. Керстанах даима жоьжахатехь хир буй, хир бу. И шена цхьа хета, массо а жоьжахатехь хилча аьлла, нийса ду, нийса дац бохуш, хета, коьртачу хӀуманаш тасадан боху. Ну, цу дийнахь хӀун хуур ду, цу керстанна хуур ду, бусалбанна хуур ду, цу АллахӀа йина кхел чӀогӀа нийса йиний. Хьуна мел чӀогӀа шен дахарехь цкъа ла илаха иллаллахӀ ца аьлла-кх цо. Цкъа АллахӀана сужуде ца дахана-кх адам. И кхоьллина цо, даа делла цунна, мала делла цунна, массо а хазар делла цунна, бӀаьрса делла цунна. Дукха ниӀматаш делла АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха оццул ша кхоьллина волчу АллахӀна муьтӀахь ца хилар. Цо валлий, цо ла илаха иллаллахӀ аьллахьара, ялсамани чу гӀур вара-кх иза. Цо ца аьлла-кх и хӀума. Шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, цхьаммо бала а боцуш, шех бӀо а болуш дӀалелла-кх иза. АллахӀана сужуде ца воьдуш. Деана долу Къуръан массо а матта даьккхина ма ду, дӀа ца кхочуш ма ца Ӏийна иза. Бусалба нах хьехам беш ца хезаш ма ца Ӏийна иза. Шен дахарехь цкъа цунна тӀе Къуръан тӀе ца кхочуш, шен бусалба стаг ву, цуьнга дин ца хьахадеш, керстаг висина хир ву аьлла, чӀогӀа гӀийла хӀума ду-кх. وما ربك بظلام للعبيد. Ду ма цхьа Дела шен лайшна зулам деш. ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Адамаш ду шайн догӀмашна зуламаш деш. Бусалба нахана хуур ду, керста нахана хуур ду. АллахӀа йина кхел чӀогӀа нийса ю. Ойла е, хьан цхьа дика Ӏамал яхь хьуна дагадеъча. Йина а вац, дагадар бахьана долуш дика дӀаяздо хьуна. Дагадеана ахьа и Ӏамал йой, 10 дика язйо хьуна, 700 дика кхаччалц сов йолу. ГӀо хӀума дагадеана хьуна, лахь ца дина-кх ахьа иза. И ца дар бахьана долуш дика язйо хьуна. Диний ахь цхьа дика, цхьа вон била ца язйо хьуна. Юха динчул тӀаьхьа тоба дича, валли тоба дича, терза дуьллуш дац хьуна. Оццул АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна цхьа къинхетам хьоьга беш лаьттача, хьо ялсамане ваккха Ӏамал ца яьккхича, тӀаккха, فلا تلومن إلا نفسك. Хьайн дегӀиг бен бехк ма баккха тӀаккха. والله تعالى أعلم وأحكم. Уммалц дина долу хаттар со шозза деша, со кхетам ца кхета кхунах. Малхбуза ламаз диъ ракаӀат долуш ду, наггахь деш ла, ну, амма раватиб ши кхин долуш дац иза. Цунна Дала къинхетам бойла диъ ракаӀат динчун аьлла деана хьадис ду цу хьокъехь. Бер дуьнен чу даьлча, дан дезарг. Дуьххьара, дуьнен чу ма даьллехьа, лерг чу азан до. Вукху чу къамат до аьлла деана ду, даха хьадис гӀийла ду, заьӀап ду. Ӏамал еш стаг иза ду, лерг чу азан дар долуш ду. ТӀаккха цуьнан бага цхьа мерза хӀума Ӏоттар деана ду, тахьник олу цунах, финикел мотт бага Ӏоттар, иза деана ду. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа дийнахь Ӏакъикъат до цунна, цӀе а туьллу цунна. Юха, хада а до аьтту балахь, боьрш бер далахь. Далахь иза лоьрашка дуьллуш ду бацара хаддар, бутт ши бутт тӀехь хадича галдаьлла ма дац. Цу меш корта а бош, дӀабеш болу кортана дуьхьал деши, дети дала деза иза а бохург дац. Валлаху таӀала аӀлам. Ахьа еш йолу Ӏамалш, дозалла дан мегар дуй, нахана хьалха ца еш, хьайн дагахь, ца йича гӀолехь ду. Делах кхоьруш болу нах وقلوب وجلة аьлла. Дегнаш сингаттаме хуьлура уьш, шайн Ӏамалш къобал ца йина кхоьруш. ТӀаккха Ӏайшас хаьттина пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда кхоьрура уьш аьлла? ХӀун бахьана дара уьш кхоьруш? Делах кхоьру, цо аьлла, шайн уьш къобал ца хиларна кхоьруш. Цундела массо а хенахь дика лайш шайн Ӏамалшах воккхавеш ца хилла. Муххале а уьш къобал хилахьара аьлла сагатдеш хилла уьш. Дозалла дан мегар дац. Дозалло Ӏужбо дохадо дукха хӀума. Шичойшна гергарчарна улле вала лаьа бан, тӀаккха уьш дукха къинош летош бу. ТӀаккха ша хӀун дан деза, чохь Ӏан веза ша, я царна уллехь волуш? Хьо уллехь волуш валахь хьоьга, ахь диканиг де, вониг ма де олуш далахь, цунах пайда хуьлуш балахь, уллехь соцур ву ахь. Амма цунах пайда хуьлуш бацахь, хьоьга ладугӀуш стаг вацахь, хьуна цара Ӏаткъам беш балахь, хьо шайх тарлуш, тӀаккха хьан чохь Ӏийча гӀолехь ду. Стаге хьаьжжина ду иза, хьоле, меттиге хьаьжжина. Валлаху аӀлам. Вай къоман йоцуш йолу зуда яло мегар дуй, и бусалба елахь? Мегар-м ду, делахь хьайн къомах ялийча гӀолехь ду. Дика-дика хьо дийш валахь хьайн къомах ялий, тӀаьхье беркате хуьлу. ХӀунда аьлча гӀиллакх дерг, гӀуллакх дерг, Ӏадат дерг, хьайн чуьрчаьрца лело дезарг, хьоьца лело дезарг атта хир ду хьуна. Хьо кхиниг яло мегаш ду, но гӀолехь дерг, амма гӀолехь дерг хӀун ду аьлча, гӀолехь дерг хьайн къоман дерг ялор ду, иза дезош а ду. Доьзал, мотт тайп-тайпана буьйцур бу. Хьан цӀерачаьрца гӀиллакх леладар, ца леладар, муьлхха, ца тамаш ма хуьлу церан кхечара. ГӀиллакхаш кхечу агӀор хуьлу церан, вайчух тера ца хуьлу. ТӀаккха цигахь гергарлонаш, гергарлонан юкъахь цхьа ледарлонаш кхача бацарш хир ду шу. Сингаттамаш хир бу. Цундела дукха опыт ду гайтинарг хӀун ду, дукха хьолахь тӀаьхье дика ца хуьлу цунах. Кхоччуш цунах нус ца хуьлу, кхоччуш цунах цхьа хьуна езаш йолу нана а ца хуьлу цунах дукха хьолахь. Цо гӀазкхийн мотт Ӏамор бу, я кхин мотт Ӏамор бу, а хьайн нохчийн мотт Ӏамо гӀерта хьо, берашкахь ненан мотт бен ца хуьлу. Цунна долу гӀиллакхаш цу берашна дӀалур ду, тӀаккха хьо хьан гергарчарах хийра волу хьо, гена волу хьо. ХӀуманаш бахьана долуш. Ца ялийча гӀолехь ду. Делахь я хьарам ду, я хьарам дац. Хьо цхьа меттехь ву, зуда оьшуш хьал ду, нохчий тӀекхочехь яц, ахь галдаьлларг дан там болуш ду, эцу меттехь хьан важа яло ахь. Духьа ламаз цхьана дийнахь деш, вукху дийнахь ца деш хилча, иштта гӀолехь ду аьлла хезнера шен баха. Духьа ламаз хӀора дийнахь дича галдаьлла хӀума дац, делахь а пайхамар, Ӏалайхиссалам, буьйсанна шен тахӀажжуд тӀехь шен вирд кхочуш шега дан ца делча, дукха хьолахь цо духьа ламаз тӀехь меттахӀоттора аьлла деана ду. ТахӀажжуд ша кӀезиг дича, духьа ламаз тӀехь сов воллура аьлла. Амма шен вирд кхочушдора цо аьлла. Валлаху таӀала аӀлам. Нийса ламазах лаьцна видео йоккха. Делахь тхоша яккха леталуш ма яра иза. Ламаз дарах лаьцна, ламаз эцарах лаьцна цхьа ши видео яккха. А? Кеста яккха ниятам ду тхо, вай Дала мукъ лахь. ИншаАллахӀ. Цхьа видео гинера шен бах цхьа, камеро жин лаьцна иштта хила йиш йолуш ду, Делахь цхьа суна йоманаш бах дича. Истихарат ламаз дечу хенахь деша дезарг дагахь хууш ца хилча, тӀе а хьожуш деша мегар ду те? Суннат ламаз тӀехь де, ма де, суннат ламаз де. Хьайн книга хьаяле цу тӀехь деша йиш йолуш ду. Нохчийн маттахь хила ма дац. Я АллахӀ, хӀума суна динана, сан эхартана, дуьненна пайда далахьа, и кхочушде, атта де, пайдехь дацахь, соьх гена даккха, со а гена ваккха цунах, аьлча ма даьлла цигахь. Суннат ламаз дина. ТӀаьхьа цхьа хаттар жоп дала деза ду вай. Маса даьлла вайн Дала. Дала яздина доцуш ас Деле дехар Дала лур дуй суна, ас дехнарг? Яздина доцуш цхьа хӀума дан а дац. Ахь доьхур ду, хьан къадар хуьйцур ду, иза а дӀаяздина ду Дала. Цундела доӀа де, доӀа дича, хьо эшамехь хир вац хьо. Я хӀинца доӀа жоп лур ду, я цхьа хан яьлча жоп лур ду, и бахьана долуш баланаш юхатухур бу, я къематдийнахь дуьтур ду уггар оьшучу хенахь. Мархош дийнахьа конфеташ гулъеш леларх лаьцна дийца, иштта нахе сагӀа дер санна хӀума дац аьлла. Делахь иштта нийса дац иза. ХӀунда аьлча иштта мархош дийнахь салафашкара деана хӀума дац иза. Я мала вовшахкхеташ, хьошалла белхаш иштта далахь, и хӀуманаш иштта салафашкара, вай дика болу, дӀабахана болу асхьабаш, табиӀинаш, цара хьалха, цара лелийна хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха и нахагара и хӀума ехар санна юкъа доху иза. Цу юкъа дохуш ду иза. من سأل أموال الناس تكثرا، нахегара сагӀа доьхуш вуй, нахегара дехна доьхуш вуй, и нахера гулдархьама. Шен цхьа хьашт а воцуш, шен хьашт а воцуш, халонгехь а воцуш. Делахь а ахча гулдеш, сагӀа доьхуш гулдеш, амма нах хуьлу, болх бу-кх церан. Иза иштта болу наха, цунна кийра бузар бу цӀарах аьлла. Хьадис ду деана. Тахана чӀогӀа стаг йоӀарчу хӀоттош стаг хӀума яккхар а цу юкъа догӀур ду. ЙоӀарчу цхьа ца волу, цхьа яхье ваккхий стаг яра. Цхьа хӀума эцийтар цунна, цхьа хӀума тӀедиллар, иза цу юкъа догӀур ду. Хьо хьашт а воцуш, хьайн даа а, мала а ду, хене валлуш, цхьаьнгге хӀума ехар цу юкъа догӀур ду. Цундела луш долу куьг дика ду, оьцуш, хьаоьцуш долчун, хьаоьцуш долчул аьлла, деана ду хьадисангахь. ТӀаккха ازهد في الدنيا يحبك الله، يحبك الله. Дуьне дӀатаса Аллахьна дукхавезар. ازهد بما في أيدي الناس يحبك الناس. Нехан карахь долу дуьйцу иза, цуьнга хьашт ма хилалахь, цуьнга сатесна ма хилалахь, нахана везар ву аьлла. Хьо дуьне дӀатесна хилча Аллахьна веза хьо, нехан карахь долчуьнга хьо сатесна ца хилча, нахана веза хьо. Гиний, конкуренташ гиний шуна вовшах? Ца беза царна. Цхьа бизнес елахь, кхетахь, вовшах лелош, хӀу леладо цара. ХӀунда? Я цхьа, цунна новкъа ву цунна иза. Ас шен царна и хӀума къуьйсуш воцу стаг ву, цунна царна гергарло лела, и новкъа вац цунна. Иза дукха а лара а лору цо. Иштта дуьнен чохь лелаш Ӏадат вара. Адам муха ду, ахь шега дехча хала хета новкъа ду адаман. А Аллах муха ахь шега дехча хаза хета. И ша дика карахь долчуьнга деха. Ахь доӀа дича Аллахьна шега дехча, хьайн дуьне деха, рицкъ деха, ялсамани деха, эхарт, ша дика деха, цунна хаза хета ахь шега дехча. Шен лай ши куьг хьала а дахана, шен лайно шега доӀа дича, цо дехча хӀуъа а делла, цунна цхьа ца луш, цунна ши куьг охьадахийта эхь хета шен бах цо. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Сан лайш хьоьга соьх лаьцна хаттахь, ахь ала, со йистехь ву. أجيب دعوة الداع, доьхуш волчун доӀан жоп луш ву ша. ادعوني أستجب لكم, деха соьга, аз жоп лур ду шуна. Нахага деха ма де мегар дац. Нахана хьо деха, хьо везар вац. Гена гӀур дац чу гергарло. Хьайн хьашт а воцчохь дехахь, иза-м шен кийра цӀарах буш ву аьлла деана ду. فليستكثر. ТӀаккха хьажийла шен кийра, ша мел дукха деха, дукха бузар бу, кӀеза деза, кӀеза. أو يستقل, хьадисехь деана ду-кх иза. والله تعالى أعلم. Аллах лардойла цунна шех. ТӀаккха тӀом бой, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.